o te alofa ma to e whaata alofa atu i le malei fo mai le atino whanunga le lei le nei fo ia sa fau a tātou lia mai le alofa ma le anga le lei o le tua Maria Christmasi o le sifonga le nei o le laumua e Wellingtone le fo wato amatalia lana tautua o le yaso le asonga fua le nei le aso lua se fulu ma le ono masino Tesema lua afe lua se fulu ma le lua ta alofa lava alo maia o le tātou sauninga loto le nei tai au o le ataita ia lea le sunga i le whawhengainga
Reverend Oliver Tiai, o le kalesia whaapoptonga kia risiano Samoa i e puni i loa heart. Usi maia le whaafonga. Whaatalo whaatu, whaamanui atu le Kirismasi, suafa o tātou ali manu malo Yesu Keriso. Tātou tapo i atu i le atua. E tasi le mea wa o wole atu ai i le ali, o le mea lava lea o te sa ili atu ai. Ia o nofo i le fale o le ali i aso uma o lo wola, ina ia o i loa ai le matanga o fia o le ali i ma o sa ili ilo na malu malu. Tātou te talo mo le angang pa ia. Le atua tolu tasi pa ia e le tamā le alo ma le angang pa ia. Mātou whaalata lata atu i uluma i le nei tae ao, le aso fou e whao popo i soifua mano mātou wola. Mātou te vivi i ma whaafetai e wao le mana o lau fio ma lo lofa tūnoa. Tai tai saonga le mu mai ai le atunu, ai maise le au whaafonga i le nei tae ao. Mātou whaamana tuina fia fia le Kirisimasi le fio mai o le pepe o le whalepovi, o le whao le tanga o lo mātou whaola o le li o Yesu Kiriso. Whaafitai lo wanga le leile uma mo i mātou. Le ali ia pa i mai le mana o lo wanga pa ia. Ia maa lia i lau whaafonga upu o mātou ngutu ma mawhaufonga o mātou loto. O mātou vi inga mātou te tāpua ia tuai i lau fio. Ina ia whaasilisili ina i pēa lo lava vi inga ia whaababau. I lo suafa Yesu o mātou ole ma wala au atuai nei. Amene. Tātou vivi i le vi inga e balu. Pese e balu tātou pese ai. Elele o mea o ma ale alina ia whai. O lo o tumuai le langi. Ma le lalo langi. Whaafetai lo lelei, whaafetai lo lelei. Wailo na mana, mona ua pupula mai, le alo whama le poto, ua na whai ai mea na. Whaafetai lo lelei, whaafetai lo lelei. Lana fionga mana, ua matu atu mawai, mea ia umalava, talu o na muai whaafetai lo lelei, whaafetai lo lelei. Lana pule ua ilonga, ona poe i uai, mea uma e vaia, peise o fuata ai lana pole ai lana pole Le whaitawina o whiang pa ia le atua, tus filfilia o le whasinonga le tus whaitawaso, e whakasa tātou te muli ai le nei fwoi ba yaso, mai le whianga inga fau mātai o luna mta au poe lua, o te whaitawina mai le whai upu mua, whangata le whai upu e ono. Whafunga mai ia whiang pa ia le atua, whanau Yesu I pete le ema I uteia I ona pohe rota le tupu. Whauta wa o mai ai mā koi mai sasai I Yerusalema. O whapea mai
Po feo iai le ufana mai o le tupu o tangata iutaia. A wā o mātou wa ialo na fitu i sae. O mātou o mai e ifo atu i a te ia. Whalongo iei he rota le tupu na atu atu wale ai lea o ia ato foi mai Jerusalem mauma. O na ia whapoto ina i leo le au staulang sili uma ma le autu si upo le nuu. O fisili atu i a te ila tau po fea e whana waile ke riso. Na la tau whai mai ei lea i a te ia. O petele e mai utaia a wā u whapeo na tu sia il profeta. O e foi petele e mai le nuu o yuta. Te leto pito na whatau wā i ali o yuta. A wā e tupu mai a te oe le whai pule. O le na te pule i lo nuu o Israelu. E whamanui mai le atua e le tātou whitau. Ma le whanongolongo i ana whio pa ia. Ia tu maua tupea i a te ialu na lama vi inga. Nei o i whaababau lava. Amene. O mawhauwhaunga whaneanganga i le nei tae ao. Whaabae lea i le manatu au tū o le nei vai aso. O lo whaapea o whaitaunga o le kirisi masi mai le tusi o Mātaio. Christmas with Matthew. Au tū o le nei aso. O le whasoa soani o le tō whaamamao. Tātou te sā i dia i le whetū. With help of knowledge, we search the star. Po feo iai leo whanau mai o le tupu o tangata iutaia. A wā o mātou wa aialo na whetū i sae. O mātou o mai ai e ifo atu i a te ia. Mātai mta upo e lua, whai upo e lua. O le whesile lau mākoi, na awhe ane i le maota o he rota la tau te fia i loa. Po feo whanau wai le tupu fou. Mākoi i tala lau sue, tangata sa e nisi. Tangata sa iei le poto whaapitoa i whetū ma le whaawinga ina o pāneta o le vātetea. Sa lātou whaamatala miti, ma whaawinga le nā tura o leolanga e fua i whetū ma la lātou telitonunga i pāneta i lea aso, ma lea tausanga, ma lea tausanga. O le whesili ua tūla i mai, o le whesili se whetū fōu a oso ae. O le whesili e mafua mai ma whaamaite, whaawai sa i linga i a lātou suenga i tausanga i tele. Whaapea fo i ma le whaitau i whaamaumaunga o tala tu sia le au e peru. Tala i walo anga o tupu whananau mai. O tala tu o le walo ia o le mesia. A toa i ma le tele o whaatua tuanga ma talitonunga. Sa whaawai ai lo lātou poto whaasai nisi le whaitau ina o whetū. Ma le sue ina o pāneta. Le fo i o tātou toi whaalongo i le neitai ao. A o le whesiri whaiso o lea i lea kirisi masi ma lea kirisi masi o lea tausanga ma lea tausanga. Po fea o whanau wai, po fea o iai lea o whanau mai o le tupu o tangata iutaia. E tūlanga ese le whesili i lona winga ma le tōun sa whesili ai. O le whesili sa abatu ma le mauti noa. O le whesili sa fia i loa, ua i loa ma le mauti noa, o whailonga ua waaia. O whailonga o le whetū fou, whailonga o le tupu, ua whanau mai. E le ngata i lea, a o le whesili ua tau tino ai, o le tupu o tangata i utaia. O le tūlanga ese lea o le whesili, o mākoi o tangata mai sasae, po peresia e le manatu le usue. O tangata nu ese la sa le tāpua i le atua. Sa lātou le tali tonu. I le whaatua tuanga whakerisiano e peo na tātou iai nei o na pō. Ai ona o lātou to mai i le sae nisi ma whetū. Sa mawhai o na lātou whaawinga ina ai. E ala i walo anga ma whaitaunga sa lātou muli ai. E iai le tupu o a whanau mai. O le whesili o tangata, ua vea le poto ma le ata mai, ua fua iai ai lātou. Ua lātou i loa ai ma mutua mauti noa. O le whailonga ua lātou waia. O le taununga o waloanga o tangata e peru. Ua whanau mai le tupu o tangata iutaia.
O le si fo I tu e winga se ai le sa I ringa la umakoi. Na o I le maota o Herota le tupo I utaia. O le tupo o Herota le sili. E le ai se si e sili atu lona malosi ma le poto ma le atamai. Politiki mataua. Ma le vao malo ia o na po. A ua afe iai makoi. Se I fe sili lava o I e te tau na iai se wha matalanga. Tala o tupu walo anga o e o le afana nau mai. Ma le tu wha solo o tala ma walo anga I tupu o I utaia. Whai atu iai o fea o iai le o whanau mai o le tupu o tangata I utaia. Le au whaafonga e ma le au whaatuatua I le neitai au. O le fesili lava le nei la ngona pea I a tātou whai ngā kirisimasi. Po fea o whanau ai le tupu o tangata I utaia. O le foi fto a umatu o na tātou pepese le kirisimasi. Ma tātou whaitau loto matala ma wha manatu le whale povi le whanau mai o le pepe fau o le kirisimasi. A olo o fesili pea le nei fesili. Po fea o whanau ai le tupu o tangata I utaia. Fōlinga mai e le o iloa lava e tangata. Ai maise le au kerisiano. Po fea o whanau ai le tupu o tangata I utaia. E fōlinga mai na ona tau loto I o tātou laungutu ma o tātou mafufau. Ai le o ifo I o tātou loto. Le winga moni o le whanau mai o le tupu o tangata I utaia. Sila foi. E o atu I le maota o le tupu e fesili atu. Ai le iloa. Pau le tala ua atu vale le tupu. Ua atu vale tangata o Yerusalema. Ai se a. Sale e iai o lato manatu. E le iai se tasi na manatu e iai se si tupu I talatu o Herota. Sa manatu ma fo I valo anga le o profeta I le whenga inga tuai. E a fio mai le Mesia. O le na te avea e le nuu o le atua. E fai le whenga inga fau ma le nuu fau o le Yerusalema e ala I le alofa tu noa o le atua. O Herota le sili e le aise poto le aise isia tamai e sili atu. Wa na o ia lava e tuatasi. O fesili po fea, fai mai, o yuta, e leto pito na whata wa oe, petele ema e whanau mai a te oe le tupu, o le fai pule, male ali o ainga, e fai matupu ia Israelu. Le au whafo ngai mai tātou I le neitai au. Wa le iloa e tangata o le atua le afio mai o le tupu na valo ia, a wa sa whapito le manatu ia I latou lava e au noa ma se isi I tala atu. A le afo ina whamao ni a lava ina ua fio atu Yesu I le nga luenga whaola. E fio atu I lona nuu, ai whai mai o le ata lii o le kāmuta. E le o le petele ema ea le tamanei. Io e, o tātou le iloa whaatasi fo I le itu ai ngā mawhau whaunga lea. O te tauna o ina o tātou kerisiano ma whaatali tonuina I tātou I mori mau o le tusipaia. A whai sa ma whai e tangata o nu ese nei mā koi e toa tolu o na whaatali tonuina I wha maunga ma mori mau o valo anga. Ai maise lo lato poto whaapitoa e whaawinga ina ai fitu. Ua lato I loa ai e iai le tupu fou e siri atu. O le tupu a fio mai o le Mesia valo ia. Pei lava o na tātou I loa I le tuspa ia peitai. O tātou langona whaatasi I le langona whaherota. E le aiseisi e siri atu ia te a o au le tupu. O au le pule, o au le matai, o le whaife au, o le taitai o le ainga ma le ekalesia. O aise o isili. O ina tonu lea, o lo whaale tonu ai le tātou wa ai whaale whaatua tua. I le pepe o le kirisimasi. A tonu wa ngalo foi, pese ma vi inga o le aso kirisimasi. O le ato e fesili foi.
po fea o whana wai le o ta ua o le tupu o tangata iutai. O le whamanatu o le tala le lei mo i tātou. Ia a o ina i tātou. Ua fōa i mai e le atua ana fionga o valo anga o lo tūsia i le tūspa ia. O le whaatua tuanga whaakirisiana o tātou muli ai i le tala le leia i Jesu Keriso. E leo le to mai e lea. Tātou te to mai loa ai. Ua whanau le tupu o le alii o Jesu. Ua leo le whale manu i Petele Ema. Ua whanau i te tonu lava o lo a inga. Fesili ifo i lo loto ma lo mafo fau. O na tātou i loa ai lea. O loo iai Jesu ma i tātou i taimi Peitai. O loo whaasili lava e oe ia te oe o au ia te au. O na tātou te lea fia muli. I ala o le fio mai o Keriso. Ala o le loto maulalo ma le file mu. Ala o le ono sai ma le loto wha mangalo. O le alofa atu ma le alofa le wha atua o ia. Le wha o le tanga le a Keriso. Le tupo tangata iuta ia. Ua tupo ai fo i mai tātou. O e o talia le wha atua tuanga ia Jesu Keriso. Na maliu i le sa tauro. Na toi tu manu malo wa fio i le langi. O le taunu unga. O le iloa e le ali o Jesu. O lona tūlanga au auna mo i tātou tangata angasala. O fea o whana wai le o ta ua o le tupu o tangata iutaia. A wā o mātou wa aialo na whetu i sae. O mātou o mai e ifo atu i a te ia. O whanau i te tonu lava o lo ainga. E le ngata ina lātou i loa. A ua lātou wifo. Ma tāpua i le atua. Ia whamanuia mai i le atua i le tātou savalinga i le neiva yaso o le kirisimasi. Amene. Tātou te tālo. Le atua lo mātou tamā. Mātou whalongo iau o fionga i le nei taia o le whamanatu mo i mātou. Ne ingalo fo ia i mātou. Whato a umatu lo mātou pipese. Ma la mātou vi inga ia Jesu le alii o le file mu o le tupu malosi. Whanau mai le ala mau lalo i le whale o manu. A ua mātou fesili foi. Po fea o whanau wai le tupu o tangata iuta. Ia lea tuae. Whawhitai e whaamanatu pēr i o mātou loto. O la mātou whaiwa alo filima ma le tiu te tau ave. Ia mātou wola ina. Le ola whaakeriso whanau mai le whale o manu. O na le whasilingia lea tamā. O loa lofa malowanga le ie ala ia Jesu Keriso. Manu ia ai i mātou umai lea aso ma lea aso whaafitai. O manu ia lo mātou watu nuu nei. O le au whaafonga ma i mātou uma. O mātou a inga o salalau i so seitu o le lalolangi Samoa ma isi atunu. Mātou tali tonu ma le loto whaafitai. Ua mātou maua manuia le kirisimasi i loa lofa ma lo wanga le lei. Mātou whaafitai a wa o laulawa fio le li e. Ua e a fio mai e whaali lo tūlanga tautupu e ala ia Jesu Keriso. O le tupu e a fio mai le ala mao lalo e avea e le tangata. Ua tō i lalo i le angasala o le lalolangi. Tu mau i lau o fio le vi inga. Le wha manu ma le whanetanga. Le li i e wha maa ngalo a mātou se maa angasala. Tumu i mātou le wha maoni. O na o lo mātou le tu mau. O na o lo mātou le wha maoni la mātou mōli mau. O lo mātou le manatua. O lau a fia wa uma o na soifua mai. Wa uma fo i le wha manatuina o le kirisimasi. Ai mātou te talitonu fo i tamā. Ua mātou toe foi o mātou vaivainga ma o mātou winga masani. Ua whate tua nai foi la mātou vaai whale whātua tua i le pepe o le kirisimasi. Ai wha mua i mātou. Le ali i e whamangalo le sesea o mātou sa ilinga. O na ua mua o mātou manatu. Ua mātou sa ili solo i lea fale ma lea fale o lea a inga ma lea a inga.
ai ngalo o lo iai te tonu ia i mātou umatai to tasi. Loa nganga na fio mai ala ia Yesu Keriso. Le ali ie lo mātou ta mā wha ngalo i mātou. Le toto Yesu Keriso lo mātou ali whaola. Le mātou talo fe soa soa ni mai wha manuia mai. Wha manuia leo wha fonga mai mātou uma. Fua i mai le poto ma le mafo fau o le iloa ma le mauti noa. Mātou te o atu ma le wha maoni. Mātou o atu ma le loto atoa. Mātou tali tonu i mori mau ala ua fionga pa ia. O Yesu Keriso wa uma o na whanau mai. E whai le whaola tanga mo i mātou. Mātou te talo ta mā. Ia iai le file mua o le kirisimasi ma lau wha malo longa i e o mamai. Wha mawhana whananga i e ua mawhatia mati ngā i na o whanoa noanga o na o mawhatanga ua mōtisia e le maliu maleoti. Na yo mātou ta mā mati nā mātutua. Le ali ie iai lau wha malo longa. Lango maluina le soifua ua mātutua. Wha pēr fo i la tō lo mamai mai o le tino ai maise o e o a fia i le wha mai o lo pēsi pēr. Le li ie iai le mana o la ua fia o i tonga fitinga mabai la au le to mai wha fo mai o lo whaima o mātou suru whainga. Mātou te talo ta mātua ma la lātou ngāru e ngā whai tau singa o a inga ma whanau. Whanau foi o whai le malo longa i a onga i le nei vai tau. Ia vea mfasiri ngā mālosi e soifua ma le ola tau iwi. Ia maua le poto ma le mawhau whau. Ia i loa ai la ua fio ma lau whao la tanga ia i mātou. Ia mātou mana malama ai ma mauti noa. Ua uma o na whanau mai lo mātou tupu o le mesia valo ia. Mātou te ola ma manu ia ai le whatua tua i le loto wha maoni. Le ali ie lo mātou ta mātou talo mō fuafuanga a inga o e kālesia o nuu ai maise le atu nuu. I lo mātou wanga atu i aso malo loa ai maise foi. O mātou o atu i le tausang fau. Ia iai lo file mu wha manuia mea uma. Wha tasi mai a mātou fuafuanga wha le kālesia. Ina ia manuia a mātou fuafuanga. Manuia lo mātou atu nuu nei. SAMOA si o mātou atunu o ia whape foi. O na manuia ta maa le lalo langi atoa i le nei vai tau i besi. Ia ola ma manuia i mātou i le opu o le file mu. Ma le tala le lei o le kirisimasi o le tupu o whanau mai. Wha manuia lau au whai ngā luenga i whata whaita au langa ese o lo launga ina ma fola ina. Le tala le lei le tupu o whanau mai. Ina ia mātou la ngona taito atasi, le loto maulalo, e ifo atu ia te ia o lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Whamanuia leo fisa whasa la lau, ai maise foi o whasa la lau nga uma o lo abatu ai le file mu, le whawhia fia ai maise foi, o le wha tonu ina ma le a o ina o i mātou. Ma wai se whaasiri ngā malosi leli ie, ia iai lo file mu ia i mātou ma le au whaafonga i le nei aso. Tātou ma la ua fio se ia pō, tu maulo wa lofa, vi ia oe lo mātou ta mā. O a mātou te tālo ia o o i o mātou loto, ia nofo i o mātou mafau whauma o mātou o langa whātua tua. Le winga moni o le tala le lei i le tupu o whanau mai. Mātou atu ae o te tālo ia watu whatasi ma te tālo le oa ia i mātou umatai to tasi. E whaia pēa lau fina ngalo ai leo so mātou whatau anau. Ia i lunga o i mātou umal manuia ma le file mua la ua fio le atua le tama. Le lofa sili ese o Yesu Keriso lo mātou ali whaola. Ia mafuta pēa i mātou ma lo wanganga pa ia. Nei o i le whaabavau lava. Amene. O le nā ua whaafonga tātou tanu ui le sauninga loto le nei tai au. Taita iai tātou le sunga le whaafengainga Reverend Oliver Tia i o le kalesia whaapoptonga Kirisiano Samoa i lo hat. Mo le toile ngā whaafteitele, whailo leo whaimafongo le tanu, e mo le toile whaafteitele i lau sunga le whaafengainga, o le tāpina ino le tātou sauninga loto, o le upfola le nei tai au,
ia ua fo I fuafuanga o le awhenga iai le tātou tunu o le nei aso. Ia alma le mana le upu, ia I fuafuanga, mta whaonga fo le nei aso le tātou tunu. Ia o le awhenga iai mātou wha amani atu foi, ia lo sunga le wha awhengainga, ia wha pia fo I le nofo alo, ia mo le tapua inga malu le kale sia, wha aftai tele lava. Luas for fitu minute o te enei le tu la fitu, ia o le vi ingo le tua, ona wha ngā solo tu le tātou pokalami o le atal tai au, ia le ua tāpena mai le auso mai Samoa, ia pe amai ale tātou pesere nei, ia manisi o wha afia fianga.